SKD of Bollywood now. I would like to ask Surveen, how would you define sexuality in Indian cinema? In Indian cinema, sexuality का मतलब कुछ और होता है? No, what is your definition of sexuality? Because how difficult or how easy was it to beat the sex quotient portrayed by Pauli Rao? I'm not trying to beat any sex quotient. I'm trying to be true to my character. I'm trying to be true to Sonika's character, which is she's a girl who's in a lot of pain, in a lot of mental and physical pain. So it's her outburst of emotion, of anger, of pain, of agony that comes out in the form of vengeance. And Sushant took all the beating for it, didn't you? So yeah, so coming back to your question, I don't want to deviate. What is the meaning of sexuality? If you ask me today, I'm most comfortable in my skin today. I'm extremely happy for who I am, what I am, and that to me is sexuality and sensuality, and not showing off skin. That I think is only a means to showcase and convey glamour, and nothing more than that. To me, it's absolutely non-substantial, and hence I don't give it that importance. So it's being me, and being able to be me is sexuality. Well, जब ये गाना मुझे सुनाया गया था, I loved the song, and till the time we were not shooting, मुझे idea नहीं था कि we're going to be shooting it this way, and जैसे अचानक से regular shooting days हो रहे थे, we were in Goa and we started this song. तो विशाल आके कहते हैं कि we are going to be shooting it this way, और आपका जो सवाल था कि what was the first thing which came in my mind, वो ये था, पहले वो आगे बढ़ी या मैं? वो पहले था, क्योंकि I was so confused because actually, to be really frank, I'm not so confident because कभी मैंने ऐसे scenes किए नहीं हैं. मैं रोज करती आती हूँ. नहीं, लेकिन I'm a very कहते हैं ना कि थोड़ा सा अपना person या कहते हैं कि ये थोड़ा मैं confident नहीं हूँ. I'm being very frank. I'm not that confident like doing these kind of scenes. But thank you to Surveen. हम काफ़ी कुछ अच्छा कर पाए, और अब कितना अच्छा कर पाए हैं वो अब पब्लिक डिसाइड करेगी और बता पाएगी कि क्या कर सकते हैं. जय ने कहा कि जय ने मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं था इस तरह के कैरेक्टर. वो बिल्कुल कहीं ना कहीं राइट थे, क्योंकि गाने में ज़्यादा कॉन्फिडेंट आप नजर आ रही थी. ऐसा लग रहा था जैसे आप उनको डायरेक्शन कर रहे हैं. सर, आपकी नजर उधर से हटेगी तब जाके आप मेरा कॉन्फिडेंस देखेंगे ना, है कि नहीं? आप उधर से वो चालू था, आपकी आवाज में सुन रहा था, आप एंजॉय तो वही कर रहे थे, तो फिर मैं कैसे होगा, है कि नहीं? एक बार फिर से मैं सीडी भेजता हूँ आपके घर पे, आप जरा ध्यान से देखना, कॉन्फिडेंट थे हम भी. हाँ.